Jadi mulai hati di Tuhan, mulai hati di hamu saluhur ni horong ni ulah-ulah nami raja manurung, rohamin waing raja ni pomuro muna situ orang si pituama na adong dengan anon. Om raja nami pitanami meto mata de bata. Tung songono penwaing sopani humunami lapas ang kamu raja nami hula-hulai raja manurung. Ulilas marohamu raja nami. Idok situ tua asa titi mana binopa leis horong di rumah. Tung songono raja nami nawi tarpato bahami marado pukum hula-hula nami. Sedi batama na manggugi pasu-pasu na. Siboboti mami. Emma tutu. Gabi. Mulai hati mak di kamu raja yang menggunakan. Salam. Ya ini pegang mana nih? Ya jalan. Oke. Horas matutu di itasaluhu na. Tarlumobi di lain nami da ibota nami. Napasahat terdek ke si titio, dek ke si mudur-udur. Saya udur ma akapino permu sahat tuare naneng ro. Song nerokon ni pasa main nasi dohonoku, ni patiku main na hudur topi ni tapian. Manak tu dia belaiku ni botok mangalaka. Saya tu sima da bota pat samontan. Matutu. Horas. Di son rodo hami sian punguata patabor sekota Batam. Parjolo sahali dohoron nai matuhamu borunami do tuhelanami. Selamat berbahagia ma dihamu. Di son hubuak kami deke simudurudur, deke tio, deke sahat. Sahat ma panggabe parhorasa tupahon mata mertua de bata siatikion ro disaling dilingna tuhamu borunami doho tuhelanami. Sahat masolu sahat tu tiga ras. Satu masa tami de kesahaton. Sahat mahita saluhu na sahat gabe sahat horas tu pahon niamata martua de mata. Horas madihita. Puro nami, suak soli ng nilay nami do iboto nami. Disorodo kami sa tulangmu mapon dekesi buru-dudur. Agiat yang nami to mata de bata asa manguduro nana manguduro buru dihamu dong amu da saur matua. Dekke sahat asa sahat masulu sahat tupotian. Sahat manuli Jepang mutu ber di mangihut. Sahat mutu pagabean, sahat mutu perhorasan. Suak soni dekke tio ma perdidan, tio ma pacamotan, tio ma saluhu na dalammu. Tepahna putan bertua de bata. Asa titi pasi ko golak pangrahuna. Tuk sono per dekke tarpatu pahami laho. Masuk ber nami. Yang go pagabean perhorasan segorang mapinasuna. Asa pirma poki bahul pasalongan. Pirma tor di bereku lucu-lucu nang pangomado de hoburku. Jadi di kamu raja nami hula-hula mangido maaf kami raja nami. Jadi bagasan sadarion Marcelas situ turuata terutama terlumumnya di beri nami. Nah pertama sifat satu nami selamat berbahagia ma parjolo di beri nami dah. Jadi hobar tu si di bagasan tikion rohami tulang muna dok na tulang muna imam mabuan deke semut durudur deke nalas mardongan idahan sepailohot angkiat tujulan nyari rap mudur mau mutu doluk rap mudur tutaruan mangudur honanak jalan mangudur hon boru tupakon nyaman tadi bata zon dengan sepailohot asal lohot mah parsari pemuna bukan muncul kursi itu hula-hula jala deke saur kursi kosong asa saurma lima parwatang kamuna bernami tujulan nyari kursi deke sahat asa sahat manauli saat mana dengan tupakon nyaman tadi bata di parang batang kamuna bernami itu akarna mangiut. Jadi songon hati dua donon nami si titik masih gopa golang-golang melang guna. Otik sosadia imadek kena binasa nami bere saya tuhap tama namanggohi pasu-pasuna. Saat sul saat botean Roma detong di rondang liburan. Nungol pasat tami dekion saat mamu tu panggabian tu parhorasan jala totong ma di dongan ituan. Gabi salam. Kalau naung tupado si panganot di Jolota, dia mau perhubas nami asota pahohom sautik. Asota mulai mertanyang. Jadi sota pahohom mertanyang maita di bagasan kurniama do anak berbadia amin. Puji-pujian doa molat yang di pasahat rohan nami Tuhan di siala basa-basa nong di pasahat to Tuhami garuk mersada-sada di bagasan hasehaton saat utongan yarion. Tuhan mulai ate godang di pasahat kami to ala naung di pasahat to sinak kami rohani nami iman anak kon nami do parumain nami naung majalo pasu-pasu parbogason sian Joromi, imam hite anakmu nabadiai. Tuhan, bijolo namion, si panganon do, sinumon nang rade di patupa panganon.
pasu-pasu mo parjole Tuhan, aso nang gabi taraba, pasu-pasu nang sipanapun. Tuhan, naharap dorohan nami, naikon ho totong, dito nga tonga nami na jongjong, mga jajari kami, alana, gajang do penagabi, ulaw nami Tuhan, imanagabi pasahat, doon macalo adat, nahupartu habatahon nami. Om mailele nami Tuhan, marhiti-hiti na mo Yesus Kristus, juru selamat nami. Amen. Amen. Mula tema dihamu sa luhut na raja ni tutur nami, hula-hula nami, siya toro sa hatu gijang. Asa sahat songon sidot ni tua titin na tinopa kulang-kulang pangarahut na. Otik so sadia be, si panganon, na naeng tapar sa ulion, say Tuhan debatama manggohi pasu-pasuna. Budiman. Pingga parlopana tu suhut. Pingga Pingga parlopana tu paiduan ni suhut. pamaray. Ama sumandi, pingga parlopana tu pamaray. Pingga parlopana tu bere ibebere ni suhut. Tu pamaray, ama sumandi, nyon. Pingga parlopana tu manurung utak Si gurgur. Madoko nama Jason. Si Madoko nama Jason. Manurung utak gurgur. Ama Jason. Si Hutiapang. Pingga parlopana. Turo lima, ama ni Helkia. Pingga Rumapea, parlopanan Boru tu raja Saragi, naira saon, ama si ni Dorus Helkia. serai putar-putar. Pingga perlopanan. Ama ni Helkia. Pingga parlopana tu hula-hula raja purba. Nyon. Pingga perlopanan Pingga tu parlopana tulang tu pagar boru bosi. manurung utak kaul. Tulang pagar bosi. Bona tulang nenggolan. Bona tulang Boru nenggolan. manurung utak kaul. Ira. Tulang rorobot rajai puraja Pingga lagu di parlopana tu Hutapea. boru manurung si Pingga manaroni. perlopanan tu rajai. Boru manurung si manaroni. Pingga perlopanan tu hula-hula nama tidur rajai nenggolan. Pingga parlopana tu pariban ni suhut. Pingga parlopana tu si matuan ni boto suhut. Manalu. Siapa panggabian? Syahan. Pingga Pingga parlopana perlopanan tu rajai si Aritonang. matuan ni iboto ni suhut. Manalu. Siahan panggabian. Aritonang. Gabi jalora. Pingga perlopanan tu hula-hula nama tinudohon rajai margataba. Pingga parlopana tu boru na tua-tua. Silahi sabungan. Si Raja Tapun. Si Raja Turi. Huta Julu. Pingga perlopanan tu hula-hula anak majai rajai marga silitonga. Nyan, nyan. Boru, kamu coba piring. Tuang idol si tohang duri mangabat. Raja itu bungna. Raja Bonanyonan. Pingga perlopanan tu BPH, PSSAB Sektor 2 Batam Timur. Sektor 2 Batam Timur. Say matahon nalidangi jalabereng natigori ay sehadameo do ujung ni halak sisongoni. Perhatikanlah orang yang tulus dan lihatlah kepada orang yang jujur, sebab pada orang yang suka damai akan ada masa depan. Martang yang mahita. Pinuji maguarmu di bata manami namar habangso di bono gijang. Sian saluhut asidot holong ni roham. Boy hami marpungu oleh Tuhan. Siala nang majalo. Pardongan saripion anak dot boruni huriam. Desmanto Tomo Rumapea. Dot Anastasia boru manurung. Ale Tuhan. Dihalasun rohanami. Ema boy mardomu. Anak dohot boruni huriam. Nalaho mangalugahon. Ema pardongan saripion nasida. Marhite-hite hata na marbungaran nang pinatol hasni naposomi ali Tuhan di bagas joroi di botoho nasida di bagasan hatuluson
baik mai pikiran nang diroha. Anggiat ali Tuhan rumah tangga nasida nama korhon roha hatuluson dohot habuluson ido dipakai nasida nagabe ojahan di parngoluon nasida tuari namangihut uhut mabain alas ni pardongan saripon nasida marhite hata ni debata nang pinatol khas ni naposomi suang songoni dia ka udutan nami hobartu habatakon nami seho malituan namian jalaho lituan nama nodangi ulaoni makorhon las ni roha dohot hadameon di tonga-tonga ni ulaon nami di marga rumapea suang songoni di marga manurung pinuji magwarmu asin ni rohani tuata Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata nang parsaoran itu di porbadia na mangaramoti hita saluhutna amin.